Ti Masakbayan. Gura ken aya. Saan nagbalbalim ti panagkitakken ka? Satanas latta. Kasta akmet. Uray idigos mo amin a pagpapintas kan bangbanglo. Iskiliton latta ti panangkitakken ka. Ibagakmat ken ka. Oray agmay-may sa kaalalaki dito'y lubong. Di ka pulos talyawan, gapo iti kinasutil mo. Imbilin ni ma'am, amapan ka iti ayan na, tada ibagana. Agure kayo man. Anya ka din day tang ipagbagayo. Saanin anasayata denggan. Ibagam iti day tagayem mo nga abnormal. Saan nga umno ti aramid na? Dita kayon. Para kadata kumatiukis ti sabang inporwak na. Angam, ni ma'am ti nakakita. Kasano, no nabaddekan ta ti ukis ti saba? Di pa'y kat na disgrasya ta? Da talaga pagkasatanas day dya, Jonas. Ay, no panunutan anaimbag. Saan matunay anadagsan? Wano nakaro ti kinaloko na. Angam, apay akas taunay ti goram kan kwa na. Diyak man ang mugayam. Nadagsan ti darak kan kwa na. Madlaw ko nga uray iso. Kat kastamat ti mariknanakan ka. Basta siyak, nalinis ti konsensya. Awan madingay naramid ko kan kwa na. Nasakit siguro tinakam na. Hindi pinanaganam iti satanas. Aramid ti satanas ngamin ti aramid na. Kat, agnanayon kayo kadinakasta. Imbag pa'y dya aso kan pusa. Tano agbayag nga agkabalayda, kat saandan nga agapa. Jonas, ibalakat ko kan ka, asaan ka kuman nga agloko-loko. Taumadan hindi pa nagturpusyo. Pumanaw kayon ton dito'y apagadalan, kat umalis kayon iti sabali apagadalan. Nawatam ka di, Jonas. Wan, ma'am. Saanan ang maulit? Anya ka dilaon iti kaguram ka ni Suset. Takanayon mo asutilan. Rabrabakak laang mat, ma'am. Saan ko matakagura? Iso ti makagapo, no apay nga imbarsak mo ti ukis ti saba. Saan ka di? Ha? Wan, ma'am. No ngay nabaddakan na. Sa natulid, kat na ito pati ulo na iti semento. Maragsakan ka ka di? Ha? Saan ma'am? Anya ka di timbaga ni ma'am kan ka? Jack maawatan ti bagik, bro. Idimbaga ni ma'am. Ano kanungay na igalis sa na ito pati ulo na. Anya nga tati napasamak kan kwa na. Ay, talaga delikado no na ito pati ulo na. At dapay makomatos ama ito pati ulo na. Naimbaglangan ta nakita ni ma'am. At dakat kuman ti pakakonsensya akon. Isardeng mga minan ti kanayo na panang sutil mo ken kwa na. Sutilak lang. Ngam saan ko apagaramidan iti pakasaktan na. Sika talaga. Pakaragsakam no makitam ama sursuron kan ka. Nagmayat ngamin arabrabakan. Napay nga rod anasuron ka. Idimbaga na abagay mo ti agbalin ngayong balmar. Nakitam ka di tilangan ni Jonas? Idinalpas akin na sarita ni ma'am ija opisina? Kasla na pakula na bisukol. Amangan no adamanan nakabasulan na iso akas jay. Anya nga tati imbaga ni ma'am kankwana? Siguro, inungtan na. Saan anakaskas daw no pinagong tanda? Barang agnakam, no dapay nabatbati anakam na Anya nga tangagpay so ti adda iti nagbaitan nyo. Taapay akanayon kayo nga agapa. Isulaang ti saan anasaya at ti aramid na. Syakla tinapili na apang ipakitaan. Suset, amangan mat no espesyal ka iti biyag na. Iso akas jay. Anya? Sakman ti mangimartyakan ka inton aggraduar ka. Uray asino kada kayo kaninanang ti mangimartya kanyak. Mabalin lata, tatang. Kaya't kuwasak ti mangimartyakan ka.
Padasok mamet ti agwidawid nga agmarcha no agturpos ka. Na yun taagwid-awid, lakay. Ay, ibagakan ka Liklikam nga rod ti uminom iti arak, iti kaaldawan ti graduation ti anak ta. Mayat kit di tapno natured da tawa sumango ka iti adu at tao. Saan mabalin nga uminom ka iti nasanger? At dakit di mo't agdiwer-diwer amangi marcha iti aggraduar. Ay, maday akitaan. Pay kumamade, di ka magtabak-bakatan. Nagturpos ka iti high school, sumrag ka iti senior high. Sa upat tumanan atawan, saan tumalpas mo ti nursing? Wan nanang, nulakit di awan to ti bagsak, kan alaag amin a subject ko nga intuyang da, malpas iti unos ti upat atawan. Iti unos ti inam atawan, dakkel to ti pagbaliwan ti tao, anak ko. Agpaisot ako na yun, nanang. Nangruna no lumukmag, wano kumutong ti may sa tao. Talaga dakkel ti pagbaliwan ti langaken pamagi. Iti day ta kabayag, mabalin nga agbaliw mo ti langam, anak ko. Lumukmag kantumot siguron. Uray na kutungak tanapintasak met nga anak yun, nanang. Ay, huwan mata, anak ko. Ay, naimbag day ta, ngam ti sobra adabyana. Parikot mo to, no kasano ti agpakot to. Nanang, ibagayo ka ni tatang tasan nga agbartek iti kaaldawan ti graduation ko. Namin adon nga imbagak. Ang amumutan di amam. No kayat na lata. Awan makaipawil. Day takot na barteken amang imarcha iti agturpos. Saan kumamot Kaslakat magkibkibin iti nabarteken. Ay, no agbartag. Syakton ti mangimarchaken ka. Anya pa'y ngay no di kasta. No di na mo disiplinaan ti bagi na ket aginom. Ay, di na kan tumaimarcha. Inton bigatan ti panagturpos mo, anak ko. Plantsaan tantibadom, tapno nakasagana amin ay. Nalpas kun plancha, nanang. Nakasagana aminan. Talaga magagaran kan iti panagturpos mo, anak ko. Pudnotay ko na ni maestrami, ngagsisina kami tong agkakaadalan. Ay talaga akasta. Kunada nga road, tunggal maysa at isaganaan na ti masakbayan na, babaan iti panagadal na. Ikagumaak to ti agadal, tapno nasaya to ti masakbayak, nanang. Ayun gayam, malagip ko man. Pagadalan nga'y tay kaadalam nga anak ni Manong Conrad. Jak mo, no sa dino mo't apasit ti lubong ti pakaysadsadan day dya asatanas, nanang. Day, apay nga inalam day takaluban kan kalugong mo. Papanam, kat nakasapsapa pa'y laeng. Inayabanak ni pare din siya. At dakano na silawan na adwa nga abuyaw nakaapon. Ay, sige. Hanggang agsubli ka adagos kat graduation nga rod ni Jonas. Saan ka maladaw? Agawid na kadagaos. Wen, basta. Laglagi pa. Agawid ka adagos. Ay, amang no uminom kanto manan ijay, kat malipatam. Saan ko ang malipatan? Tasak nga rin ti mangimarcha iti anak mo. Apay no saan ka lakuman mapan ijay balay ni Dinsyo. Adupay ti gundaway nga ipapan mo ijay. Sayang tikal daw tay abuyaw. Manmano day jayan. Libre ko naman. Nananam day jay ngam ti magatang nga manok. Nanang, napanan ka din ni tatang. Pumaldawan nga mawanpay. Sinapsapan na nga rod tinapan ijay balay da Dinsyo. Inyo unay ko amasapa sumangpet. Uy, kasanaw kat awanpay mo't nanang. Saan mo apagparikutan day ta, anak ko? Agpulustan, tamapantan ijay pakaangayan ti graduation nyo. Ay, saan tan nga urayan jay loko nga amam?
Alangarod nanang. Agpalas kayon. Tagpalasak matan. Wen, iso nga rod asinapsapak tinagdigos. Anyamatan ni tatang. Kunanang iso ti mangi marcha kanyak. Anong saan mat? Ay, napat patag siguro jay abuyo. Ngam ti panangimartsanaken ka. Nakapundas ka din, anak. Wananang, ag-make up laang basit. Ay na, may sa kalakit di ka nagiti kapintasan to ijay, anak ko. Suset! Nana, umayak man. Ni Aileen sabat na ijay, anak ko. Aguray ka tayo nakilukat tiri daw. Ay, nay, si kabat na itabalasan ko. Umunag ka, ah. Ay, agyaman ak unay, Nana. Maki-make up ako makan ni Suset. Ay, wen, madamati make-up na. Mapangkaijayan na, taag make-up kayo adwa. Agyaman ak manan, Nana. Suset! Ay, wow! Nagpintas ka matan. Thank you. Sumublat ka nga agtugaw iti sango ti Sarming. Tag-make up ka matan. Nalalaing kan samot nga ag-make-up. Make-up anak man kit di, gayam. Nakasagana ka din, gayam? Nakapalas kami kaninanang. Ngamawan pa ni tatang. Kunanang iso ti mangi marcha kanyak. Tandanin ti oras. Mala daw kalakit din, urayan pa ni tatang mo. Maladawak nga ta, naurayag. Imayak, tao may ko ibaga, nga adudan ijay covered court. Kat awan kayo pa'y kininanang mo. Ala, nanang, intayo nga rudan. Amangan numang rugin, naurayin tayo pa ni tatang. Ay, unay kat ngaminan ni tatang mo. Ay, sabali ti inun-una. Apay ngay, nakarikap sa matibalay. Oh, ituro ko pa dito sirok ti mangga. Ang mga na pandalang nagdigaws. Sumublatak tumot ang mapanagdigaws no makadigos da. Bayat ti agilad dito indayon. Iti sirok ti mangga. Kitam ka di at Suset kan Aileen na sumungad. Saan ka diya nagpintas ni Suset? Nagpintasan ti sinalbag a babaeng. Isunsa mo ti kapintasan kadagiti amin na babae. Oh, tuman na mitim ka dita bro. Madi ka diti imbagak nga napintas ni Suset? Ha? Kwa? Jakamukan ka. Ibagam ka di manen akarat ni Suset? Tagpintas to pa'y. Saan mo man kid di asang kakita? Di mo lang makita ti kinapintas na. Oy, ita ti mauding aldaw tayo dito pagadalan. Nang runa kat ag-enroll ta iti PMA. Pag-iskwelaan da nga tamot ka ni Aileen. Sigurado nga jay syudad. Suset, di mo ka din adlaw? Kanayon at tumalyaw ni Jonas dito ayanta. Mangisagsagana siguro manan iti pangsutil na. Bayam laan, uray matiritir ti tenged na atumalyaw. Kasla sa bali man ita. Kasla napakulan a karnero. Anya karnero? Lobo ang nagkawas iti karnero. Kunam ata mamati ah. Saan man, friend? Sa bali at talaga ita. Saanan anak kang ngirisi, akas iti sigod. Seryoso mat ita jay tao. Ngam, kanayon ti panagtalyaw na dito ayanta. Saan mo napansinan? Tama nga numakaibagaak manan iti saan nga umno. Bully boy day tao. Wanya, nakagdi ko sa hinta mapantayaon. Ay, awan mon, Conrado. Mapan kapay kat nalpasan ti graduation. Anya nalpasan? Apa di na kinuray ngay? Kasano nga orayan da ka, kat ginangganas mo tinagpulutan iti abuyo. Aniya?
Agam, talaga analpasan? Katuan, anya ayat oras ita. Ay nalpasan ti graduation. Ay, Inturog mo tanabartag ka, loko. ay, Anya kat day tagalad mon alaklakayan. Kunakmet nga minamasa pa ka sumangpad. ay, awanan tayo kunak ngagmarcha akuma. Ano saan ka kumaapaliwawang? Nagmarcha ka kuma ako nam. Ay, di ta ka man langan. Makapasuron ka. Apay, anyat oras itan, Conrado. Nalpasan ti graduation. Ay, Inturog mo, tanabartag ka. Ay, anya kat day tangamin agalad mon aya. Kunakmat ng amasapa ka asumangpad. ay, awan nga rodan tayo kunak ngagmarcha akuma. Ay, no saan ka apaliwawang. Nagmarcha ka kuma ako nam. Ay, di ta ka man laangan. Makapasuron ka alaklakayan. Sayang. Jak nakapagmarcha. Ay, saanin nga imay ni Jonas dito'y ayan kaw. Ta nagpasugnod siguraw. Ay, kasla insukat kumutin iti abuyaw ti anak kaw. Jonas, agrubot kan. Pag-reportin datan iti academy. Ay, wan nga rod. Naimbaglangan ta nakapasata. Sapay lang ko ma. Tawanan ti agbalin ato bang iti panagbalin ta akadete. Wan nga rod. Katsapay ko ma, tamaanusan ta. Ala, agrubot ka nga ruden. Mapanta dagos. Ada entrance test na dyan napili mi apagandalan, nanang. Awan ka di ti pagadalan asaan amasapul ti entrance test. Nung amin makapasa kami dyan, awan ti mabayadan ang matrikula, nanang. Bastit lang ti babayadan. Di, nagsaya atan nga ilo kasta. Kaano nga ron ti ipapanyo? Kadwam kadimot laang ni Aileen. Wan, nanang. May mayat matlaang. Tapno kanayon kami ngagkadwa. Ay, katlalaingan nyo nga ron anak ko. Tapno makapasa kayo. Wan, nanang. Saan tayo unay ang magastusan? No makapasaak, ito yang da nga entrance test. No makapasatan to iti exam, intagbiro kiti pagboardingan ta. Saan nga ta may mayat? No uray awan pa'y resulta, kat mangkita tan? No kas pangarigan saan ta makapasa, kapilitan nga agadal tayo ti sabali a pagadalan. Sa bagay, amangan pa'y kit din umaawanan ta iti pagabangan. Day tangarot din na panunot ko. Narigatan no awan makita ta pagabangan ta. O sige nga Rod, inton malpas ta nga ag-exam, padasan ta ti mapanagbirok iti pagabangan ta. Ada nakita ka nakapost a bakante a boarding house. Conrado, Ay, itaman pa'y adi ka makatal na dita. Imbag, tadi ka manan na pan nagbartek. anya day ta. Numabartagak at na maibagam. Ita ta sana ka nabartag at dalata maibagam. San ka mauawatan na bakbaketan? Kasano ko mga Rod ang maawatan nak. Kat nakurang kamay iti pan nakaawat. Jay nga rod anak ta. Ay, saan ka di nga isot panunutem? Ay, adamot amuna kahit. Uray kas di alinuloko ti amuna ije pagadalan. Ang nalaing met di anak ta. Ay, maikawak tulakit day. Saanen ang makaawid day jay. Agyanen ijay PMA. Ay kat, ano santan lakay. Imbaglakit din. Tanakita ta daytoy a boarding house. Ay, sapay ko mata makapasata. Tapno asideg ta iti pagadalan. Narigatan ka kadi kadag iti test question ni Jay?
Medyo. Nangro na iti math. Ay, amangan nga rod na ado ti wrong answers ko. Math sang agpayso ti karigatan kadagiti amin na subjects. Wan nga rod. Ang jay katugaw ta. Bilibak. Nagbiit nga ilnapas na jay math. Sigurado ang math ti paborito na subject. Siguro. No apay mo't atabedak. No math ti pagsasaritaan. Adda ka din nakita yu apagabangan yu akwarto, anak ko. Addan nanang, asidag iti pagadalan ang nagtestan mi. No makapasa kami iti test, asidag lang, mabalin apagnaan, nga uray sanan nga aglugan. Ay nasaya at nga rod Tadi pa iso apaggastusan yu ti pagplete yu nga inaldaw. Wana, tapno saan akaasi ni Mana nga gasto. Kaano nga iti ipapanyo panangkita iti resulta ti tesyo, anak? Kalpasan ti dua alawas, nanang. Ay sumuro taktuman. Tapno makitak mo ti boarding house yo. Tapno mabalin kun tulat ti umay amang ted iti abastaw. Nanang, tatang. Kasanungay, mangrugay kami iti training me. Ay, pudo ka di, anak. May sakanton akadete. Wan tatang. Ay, Iso nga anusan tayo pala ang diagin na dayo. ay tumanawak di tatawa. Taipukaw amay sa nakadete ti anak kao. Ay. Kakaruba! Kaya't kung ay pakamu ka na kayo! Ani Jonas nga nako! Kitagbalintaw a soldado! Ay, agtugaw ka, Conrado. Ay, di ka lang mabain iti kastangar, aramidam. Ipukpukaw makitdain. Ay, anya nga itibayin ko? Kat kadite ti anak ko? Ay, uray saan arumbang nga agpasindayag ka? Ay, sana dakas tagpasindayag, no adamot may pasindayag! Kat di kayo agdanag, nanang, tatang. Ipasigurado kada kayo ang makagradwarak iti PMA. Madaman ti panagadal ta, friend. Iso nga, anusan ta? Mabiit lang aurayan ti panawan. Mabiit lang aglabas ti oras. Inton kuan, agraduar tanton, no ipalubos ti apo. Nulaket, ipas nagta ti panagadal ta. Awan papanan na, no di makagraduar tanto. Imbaglakit din, taman nakigayam dagiti kaadalan ta dito eh. Awan ti sutil. Malagip mo ka din ni Jonas nga inawagam iti Satanas? Saan mo nga ipalagip day dya Satanas? Amo pa yan no ayan na itan. Nagtuloy da nga ta anagadal ka ni Sami? No agtultuloy lat ti kalukwan na, awan lat amok. Malaksid no agbalbaliw asaan akas idi. Adamot kit di pa nagbaliw ti may sa tao. No naloko man idi, saan mat siguro itan? Ngamin, ag-mature mat ti pa nagpampanunot na. Permitiban no ko iti training. Kasta ka kadimet, iswadi ka matagtagari. Malagip ko man ni Suset. Ha? Sa dino nga tati pagad-adalan na. Anya nga ta kurso ti inala na. Malagip mo ti kanayon mo asutilen? Kayat mo kadimanen asutilen? Ay, kanayon ko kit di na may tagtagahinap. Anya? Anya nga ti kahit asamunday ta. Di mo ko na nakailiw mo. Ha? Kabusor mo dahi sana ya? Kabusor? Apay kumangay ang kabusor. Saan ko akabusor day jayan niya? Bimangon kan, ngam nakatugaw kamutlatan di takatre. Di kamut agunay, gayam. Apay nga tanay tagtagainap ko ni Satanas. Ha? Agap apa kayo kadimanen iti tagtagainap mo? Saan mat? Nakaisem amasabat ko. Lisyak ko makampay idi. Nuli ni Siyam, kawatan nga ora iti tagtagainap kat
Kaguram jay tao. Iti lang tagtagainap ang nakita kamayat ti isem na. Saan nga isem ti Mang Sutil? Kaslaman napudno nga isem. Adda ayamat na pudno nga isam. Jack manam mo. Kaslamat na amo ti rupa na iti tagtagainap ko. Saanan akas iti kunam, alobo ang nagkawas iti karnero? Baka pa ikaw, amat. Nabayag asaan ang nag-aawid ni Jonas. Ay, talaga kasta. Ti panpanunutag tapno sa anak nga agliday iti kaawan na ket nagsakripisyo para iti pagilian. Ay, dayta talaga ti trabaho ti maysa a soldado. Ti mangsalwad iti pagilian. Agam kaano nga tangagpayso nga gawaid. Manipod simra kijay ket manmanon na nagawaid. Manumeten atawon na ijay. Ay, kaano nga tati pa naggraduar na? Ay, sakton at talaga ti kang runaan inton graduation na. Makitak pa iti presidente. Takaaduan na kat presidente ti guest of honor. Ay, kat, ay, saan kan tumot siguro anabartag? Numadanon dayta, apanawan. Suset, saan ka di ani Mrs. Cruz ti masabat ta? Isong agpayso. Medyo bimakat. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning. Asino kayo kadi itayo na babalasang? Ay, siyak ni Susette, ma'am. Syakmat ni Eileen, ma'am. Aywan. Naan anay ngamin ti kinabalasang yo. Saan akas idi high school kayo? Ad-ada apimintas kayo ita. Nangrona ni Susette, ma'am. Kunada abagay na ti agmuse. Si Kamat, tila ibagbagam. Napintas kamat talaga. Saan ang mailibak na ita? Dandani kayo siguro agturpos, babalasang. When, ma'am, daytoy umayan apa nagtuturpos. Nagbiiti panahuan. Kaano laeng di pa nagturpos yo iti high school. Ita, agturpos kayo manan iti kolehiyo. Kumusta nga iti pa nag-intern mo iti ospital, balasang ko? Mayat latamat nanang. Puyat laang, numayra na iti rabi iti shift. Di kasta kanumot lang dagiti agtrab-trabaho iti call center. Rabi kanumot ti shipda. Ngamda kami, agbaliw ti shift mi nanang. Nukwa, para rabi Intun kwan, bigat. Wano, malam, kasadjay. Nay, kasanungay dayta anak ko. Ije ospital nga yan ko, talo a shift nanang. Ada para iti bigat. Alas 7, aging ga iti alas 3 iti malam. Sumublat ma ti para alas 3, aging ga iti para alas 11 iti rabii. Sumublat to ti para alas 11 iti rabii, aging ga na iti alas 7 manan iti bigat. Ay, kastagayam. Agsisinublat nga agpaiso. Wan nanang, kasjay ti kunada a shifting. Oy, bubangon ka ditan. Agrubwat ta, tama pantay jay PMA. Ita ti kunada graduation dagiti kadete. Alas 2 pa ilaang iti parbangon. Apag isulaeng, tagrubwat ang masapa jay pagluganan tayaw. Sana rumbang amaladaw ta. Ay, nagsapamot daytan. Alas 4, tinagtulagan ijay markila alugan. Daya oras na nagtulagan yaw. Katwan, sakbay nga alas 4, kat agbusina di ta kalsada. Ay, maturog ka pa'y. Basta di ka uminom iti arak, Intayo ni iti boarding house, nanang. Maturog kayo ijay. Tapno saan tayo ang maladaw iti graduation mi. Ay na, maragsakan ako unay anak ko. Makaturpos ka matlangan.
Isagot ko kada kayo ti baligik, nanang. Umanayan apakaragsakak a makita ka nga umuli iti entablado, Suset. Ti baligik, kat baligi tayo kadamanang, nanang. Ay na, pagyamanan tayo iti Diyos. Ta sinaluadan na tayo akanayon, anak ko. Nadano nan ti panagturpos ta, friend. Agturpos nga tamot da Jonas kan Sami? Nagtuloy da nga tamot iti kolehyo? Adayo nga min ti purok da iti purok tayo. Saan ta nadamdamag no nagtuloy daw no saan? Ayan da nga tamot itan. Nadano nan ti panagturpos ta, friend. Agturpos nga tamot da Jonas kan Sami? Nagtuloy da nga tamot iti kolehyo? Adayo nga min ti purok da iti purok tayo. Saan ta nadamdamag no nagtuloy daw no saan? Ayan da nga tamot itan. No nagtuloy da, nalabit nga agturpos da matakas kadata. Manu atawan adi tayo nagkikita. Wen nga rod, no agkita kayo ka ni Jonas, agtultuloy nga ta ti panang sutil na kan ka? Diyak amo, ngam no makasarak tayo ti trabaho ta, amangan no saan tayo nga agkikita pa Sa bagay, agduman tumatan ti pagtrabahuan tayo. Kasano kuma nga agkikita tayo pa'y? Bagay ko kadimot lang to'y barungkaw. Kita man. Kaslan samot bangkaya kundi taoy. Bangkay ayala ang timabadwan iti kasta. Tapno ko na amaipayda iti lungod. Isungarod adamagak no bagay ko mutlaang wano saan. Ay bagay mo man wano saan. Kastanan tagmarcha kamot ako nam. Ay, saan samot ka no akas iti daddo mga graduar, akaaduan at tinaganak ti mga marcha. Sa balik ka no soldado, isuda lang tagmarcha. Ngem adda kanumet na isang rat a pagtugawan ti kabagyan ti agturpos iti PMA. Kat ijay ati pagtugawan tayaw. Ay, hehehe. Agsikawil tayo umot amang buya kadakwada nang runa iti anak ta. Kadete ko naman. Ay, ayan nga tan ni Jonas dita. Agpapadamot ngamin ti bado da. Nagatidog ti linya. May sa tigaraw da. Ay uray siyak. Saan ko ang mabigbig no ayan ti anak ta? Nagmayat lakit din nakitaan ti panaggaraw da. Paggigitan daaw. Ay, di ka tumanagaray. Tamadlaw-launay nga ignorante ka. Taltalyawan na kanday ta nakatugaw iti asidag mo. Wala nga ignorante. Ignorante pala aya. Kat no nakabado ak iti barong Tagalog. Malewunan. Basta saan ka at tumanagaray, ta nakababain. Kablaawan kayo atwang agkayem. Nakaturpos kayo matlaangan. Agyaman kami, nanang. Tay ko na akon. Isagot ko kada kayo to'y diploma. Agyaman akmat, nana. Sapay ko ma, tamay may sama ng tipagtrabahuan nyo. Tapno na kayo lang tati ang kadkadwa. Wan, nana. Adda kano kabarbaro nga ospital para kadagiti soldados. Ijay kami kano nga agaplay. Kabarbaro nga ospital ko na. Wan, nanang. Kabarbaro. Iso nga ado ti bakanti para nurse. Malaagawaan nyo nga ron ti mapanagaplay. Barang mapagasatan kayo, anak ko. Anya ti imbagada. Kaano kano amang lukat ti kabarbaro nga ospital? Inton umay ka no abulan. Masapul aka na yunan tati umay ag-follow up. Sige, agpakada ta nga rod ija ospital ang nag-volunteeran ta. Dayta kumati ibagak. Agpakada ta. Tapno agsagana ta ija kabarbarong apag-applyan ta.
Addan sa kanupay nurses quarter ijay nga ospital. Wensa? Karaman sa ngamin dagiti nga ospital iti pasilidad dagiti militar kano? Sigurado lakit di a soldado ti ado a pasyente ijay. Lakit di taas si dagkat nga rod ti kampo dagiti soldados. May destinon samot ije adayo di anak ta. Ay, na ito iti pagdaksan na no soldado ti anak. Ay, wen nga rod, lakay. Sapay ibaga na idi amakastrek ijay PMA. Kat perme, aragsak mo. Ay, jakmat nga rod na panuno, takas to ito ti mapasamak. Inton maideploydan. Ay, ikararag talatan, akanayon ko maamaili si iti anyaman apagad. Kan maday apasamak. Ay, anya hapay nga no di kasta. Ay, bakit? Mangtid ka man kit di ti kwartam. Tada papanak. Papanam ko ma. Ay, no igatang mo iti arak. Awan. Taing gatang ko iti bagas tinaudi nga inted mo. Mapanta ka nun ag-report iti nagaplayan ta akabarbaro nga ospital. Dayta timbaga ti head nurse iti pagpapaayan ta akas volunteer. Nasingpat mo ti head nurse ta imbaga na pa iti maipapan iti dayta. Kat sa bali nga ospital dyan nagaplayan ta. Nasaya at mati pa nagpuspuso na. Wen nga rod. No agtrabaho ta ijay. Mabalintamat nga agyan iti nurses quarter ako nada. Wen ka no. Talaga na isang ratday dya a quarter para kadagiti agtrabaho ijay. Kasagdada mo a soldado. May pantayo kano ijay lugar nga agraira dagiti rebelde. Kitaan tayo kano dagiti rangers a may destino ijay. Anyapay ngay bro. Dayta ti sinapataan tayo at trabaho. Isung agtungpal tayo. Military truck ti mangitulod kata tayo ijay. Ala, agsagana tayo nga ruden. Tahos tonto, no addan ti truck. Ay, kapilitan nga ibaklaytan tinadagsen nga Armalite. Saan lang nga Armalite? Pati dagiti gamit nga itugot tayo ijay papanan tayo. Imbaglakit din. Tanaawat ta akas nurse iti daytoy nga ospital. Wen nga rod Natungpal matlaangan ti arapaap ta. Ama ipermanente kalpasan ti panag-volunteer ta. Uray medyo adayo ti lugar tayo. Tamabalintamot nga agawid no makaala ta iti live ta. Ken, mabalinda tamot nga umay pasyaren dagiti kabagyan ta. Tadamot quarters tayo ditoy apang sangailyan tayo kadakwada. Wan matkit di Tinapatag ket addan trabaho ta. Saan na volunteer laeng. Nagbunga matlaangan ti panagan-anos ta. Gayam. At dati yung dito kabambantayan, apakakitaan ka dagiti adu a rebelde. Sapay manang lilipot kano dagiti rebelde. Anya day, Jay? Adda manan. Addan samot ang bush. Agsagana tayo. Kalata ito At dalaki din nakalamang dita a rebelde. Anyapay ngay. Kasta ti paglaingan da. Aglamang da. Sada agam bush. Ala, kumlib ka. Ada ka no umay nga ambulance. Kung nati inyawag da dito'y ospital. Soldados ka no ti iyag da. Kasta ka di? Kaasi damot no kasta. Nasalamaan da nga ta ti kunkunada a rebelde. Perwisyo kit di dagita rebelde. Aday tan ti ambulance. Sumabat tayo ni ti Ayanda. Dajay, surutan ta ti dua soldado nga imbabada. Inlugan da iti stretcher. Surutan mo ti kakadwa ta ti daddo mga soldados. Saan ka di adasam ka ni Jonas dagitoy? Wen, mabit lang Kita ti dara-daraan yung plate da. Friend, isudang agpaiso. Nasalamaan siguro dagiti rebelde tinagluganan da at truck. Umayon ti doktor amang kita kadakwada. Soldado gaya man dagiti doon. Hanggang naawanan da iti puot. Nakaro siguro ti pan nakadang randa.
Ospital mo tanto ayan ta, bro. Nakaidata mo tan iti katrete ospital. Wan nga rod, bro. Agpadamat nga iti imata ti ayan ti benda. Wan nga rod. Jobless kid di dagi rebelde. Nga medisimang pati reinforcement. Adumat ti narasing ka dagiti kabusor. Wan nga rod. Kat pinakamatan pa iti helikopter dagiti naglibas. Apaman ang makapaimbag ta. Maisublita manen iti destino ta. Impadamag na iti radyaw nga inambos na iti rebelde na iti soldadaw. Ay, kahit kasanun nga'y dagiti soldado. Naipani di ospital dagiti nasugatan. Kastamot din dagiti nawanan gasat. Ay sapay la kumata saan akaraman ni Jonas nga anak ta. Ay, saan ba't siguro? Ay, daytoy ti pagmadyan ti soldado. Kanayon nga agpagad ti biyagda. Ay, saan mo't akanayon Madamot dagiti sana soldadaw nga madisgrasya lat tamag. May warwarasan ti kanan dagiti pasyente. Sigurado asan ang makapangandag iti dua. Tanasiminto ti ima da. Intaman ijay, takitaan tayo da. Friend, ang mga aga pa kayo manan ka ni Jonas. Depende. Ngam, saan mat siguro nga inuubing ti panunot na itan? Wan Kitaam Tama nga aga pa kayo manan. Sanak matan anakot tong akas iti kanayon na nga ibaga. Sige, mapantangarudan. Ay, una yan. Dito'y tayo pa'y ospital, nag-reunion. Kasano utangay amangan, bro. Saan tamot ang maigaraw ti imata? Wan nga rod. Suset? Aileen? Oh, kumusta kayo? Makapangan kayo kadi? Umayda kayo tulungan amangan? Kaya't nakadiya tulungan amangan, Ma'am Suset. Unay matanta, Ma'am Suset. Saan ka din ako tungit? Saanin? Napintas unay ang Madam Suset. Uy. Di nakawagan itikas ta kunakmanan. Soldado kayo gayaman ka ni Sammy? Wen, kat nurse kayo matgaya madwa. Da kayo pa'y tinurse mi ita. Takas to iti kasasaad mi. O ala, subwan da kayo. Tainton madamdama, injeksyonan da kayo iti agas. Kasapulan, tapno saan nga ginfection, titulang yo. Mayat matisaritaan dagiti doa. Saanan akas idi akanayon nga agapa da. Amom ka di. Ngay di adda kami pailang iti PMA. Kanayon amalagip ni Jonas ni Suset. Isupay ti tagtaga inupan na. Kasta ka di? Siming patsamat ang tigayom mo. Saan nga minan nga ubing? Matured maten. Iso nagbaliwan Di mo makita adinan sutilan ni Suset. Nasaya at mat panagkitak. Mayatan ti panaglangan da. Idi pa ya mailiw ni Jonas kini Suset. Akas iti pan nakailiw kumatken ka. Idi saan tayo nagkikitan, kailiw da kayon. Ay sus! Tainraman mo pa'y tibagim. San man? Agpaiso ti bagbagak. Ikan nakitigunddaway ko amang ipaneknak iti bagbagak. At daamin kan kaagundaway, Sami. Kaya't ko ang tumawat kan ka iti pamakawan. Gapu iti kanayon ko iti apanang sutsutil kan ka. Nalipat akong dagijay, tanabayag matan, Jonas. Kaya't naragsaka ka. Tasaanan a satanas ti awag mo kanyag. Maawagan lang ti tao iti satanas, no saan nga umno ti aramid na. Agyaman ako unay tanasingpat ka. Nalipata mo ti kinaloko ka. Ngam ikari ka.
Saanan na maulit ay jay. Maulit? Kasano ko maulit? Kat sabalin ton ti ayan mo. Kasta akmat. Sabalin mat ti ayan ti trabaho. May destino kaming ditoy. Kat dawata nga ikanak iti gundaway. Amang ipakita kan ka iti nasudi at tarigagay ko. Saanan asyak day di sigod. Ngaw-awagam iti satanas. Madamdamalaan. Ikatanda ka nun ti simento ti imayo adwa. Ket agyaman kami unay kada kayo adwa. Tainasikaso na kami. Kabayatan asan kami pa'y makapangan. Pagrebengan mi akas nurse ti inaramid mi. Sapay ko ma. Tagnanayon asikati nurse iti biyag ko. Suset. Ay ayatan ka unay. Suset. Nagpartak ka matan, Jonas. Aguray ka pa'y mata. Dumawatak iti naan-anay agundaway. Nga agrayo kan ka. Suset. Adakan ka dayta, Jonas.